Senina, senina Mamre, si kelengi kami, tengah-tengah gerejanta Runggun Simpang Selayang enda. Meriah ukurta, bas paksa enda banci ka silakoken PA Mamre. Subuk e silakoken kita secara pribadi sekalak i rumahta, ntah silakoken kita pulung kita piga-piga i bas sektorta. Bas kita mbenaken PA-nta enda, mari sipuji Tuhan. Alu ras kita ngendeken kitab ende-endenta 469, siendeken dua kali. Tuhan, kubegi kataNdu. Tuhan, kualoken kataNdu. Haleluya, haleluya. Tuhan, kupake kataNdu. Tuhan, kubegi kataNdu. Tuhan, kualoken kataNdu. Haleluya, haleluya. Tuhan, kupake kataNdu. Mari ras kita ertoto. Alu palas kiniteken, dem kiniteruhken ukur, o Tuhan, reh kami ertoto ku lebe-lebeNdu. Kataken kami bujur, meriah ukur kami, bas kerina perbahanenNdu si mbelin, erkiteken keleng ateNdu si lanai kelanglang man kami. Paksa enda ilakoken kami PA Mamre. Tuhan dage si masu-masusa, gelah pemena seh ku pendungina banci kerina ratur erdalan alu mehuli. Ngenati Tuhan, ende-enden pujin kami. PetangkasNdu sura-suraNdu man kami arah ogen PA Mamre paksa enda. E maka sampati kal kami kerina Bapa, alu gegeh kuasa Kesah Si BadiaNdu, si mperlengkapi kami ngangkai ras ngaloken kataNdu. Endam pengarapen kami, pingko-pingko kami sehken kami ku Kam. Erkelang-kelangken AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, ogen PA-nta paksa enda ibuat i bas Heber bindu 12 ayat 9 seh ayat 11. Nina Kata Dibata bagenda tersurat. Heber 12 ayat 9 seh 11. I doni enda lit bapanta. Bapanta e ndidik kita, janah mehamat kita man bana. Adi bage, tentu arus pe lebihen sibahan nandangi Bapanta si Surga, gelah kita nggeluh. Bapanta si i doni enda, kentisik ngenca kita iajarkenna, bage mehuli iakapna. Tapi kita iajarken Dibata guna kiniulinta, gelah banci kita dat bagin i bas kebadianNa. Asum kita iajarken ceda ateta, la siakap meriah. Tapi dungna, kita si enggo terdidik, pengajaren e erbahanca kita nggeluh, rikutken si ngena ate Dibata, seh maka malem ateta. Si jadi temanta, e me nehken pengajaren si erbahanca malem ate. Alu tujun gelah kita Mamre, meteh pentingna ndidik anak ku bas adaptasi kegeluhen si mbaru. Gelah kita Mamre mabai anak ku bas pengajaren Dibata, guna kiniulin kegeluhen anak bage pe guna kebadian Dibata. Janah enda ihubungken ras new normal life, ntah pe adaptasi hidup baru, kai tanggung jawab Mamre. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, adaptasi hidup baru, ntah pe adaptasi penyesuaian kebiasaan baru. E me sada langkah, sada usaha upaya si ilakoken, iaturken pemerintahta i bas rangka penanganen penyebaren virus corona ntah pe COVID-19, segelahna penyebaren virus e banci reh sitikna, bahkan memungkinken banci mene ibeneken. E maka iaturken pemerintahta kita ndalanken protokoler kesehatan, e me alu ngelakoken 5M. E me, memake masker, khususna di kita ku darat rumah, menjaga jarak, rajin mencuci tangan memakai sabun dengan air mengalir, menghindari kerumunan, dan mengurangi mobilitas ntah pe kegiatan di luar rumah. Ku darat rumah kita, adi la banci langkel, bagem kira-kira. Tentuna, senina-senina Mamre, erkiteken enda adaptasi penyesuaian diri ku bas cara geluh kebiasaan si mbaru. Tentuna mbue sitikna enda erpengaruh nge ku bas geluhta. Amin gia bagi senaken ndai bas ogenta, enda kerina i bas rangka mendidik kita, i bas rangka ngajarken kita, membiasaken kita uga nggeluh. Rikutken uga situasi si lit. Guna kiniulinta, guna kegeluhenta. Em ndai si senaken i bas ogenta Heber 12, 9 seh 10 ndai. Ya, 9 seh 11. Maka dingen kami ndai, erkiteken enda sada hal si mbaru, si langa sembal si lakoken. Banci jadi enda mahanca bagi nina ndai i bas ayat 11, enda mahanca ceda ateta. Kita merasa terganggu, kita merasa tidak nyaman. La siakap meriah. Sebab umpamana bagenda. Bas salah sada M, e me memake masker. Jadi bas kita memake masker e, tentuna adi erdalan kita agak meter sitik, agak terburu-buru, e murah kal kita mengkus. Mis kita ngos-ngosen, misalna. E maka adi ngerana ateta e pe agak mesera, mon bos ka ia kubabah teka masker e. Ape ka enggo mejabut deh kam, terbedek ka pe mon jabut-jabut nah ndai, misalna bage. E maka adi ngerana pe kita banci soranta la megang sakal darat. E maka terpaksa ka si tinggalken, bage kira-kira. Tempa enggo ka perlu nergang-nergang. Jadi perlu ka megang ngerana, sangam ka babah, tempa la ka ndarat sora. E maka tambah sekap latihna. E maka bicara manteh minem ateta, cingat-ngat kita. Sanga mane, sanga cingat-ngat ndai pe latih kang. Sanga pan pangan e ku bas, enggo ka buka masker. Sanga cingat-ngat ndai pake masker, e pe latih. Dung pan pangan e misal teh inem teh, mage tutup ka masker. Apai kam Mamre si ngisap? E ge tekam latih nge. Maka mungkin tek nari tekam lit ka nge masker lit lubangna khusus ngisap. Banci ka kari bage, umpamana nge. Mamre pe lit ka nge piga-piga ngisap mage. Jadi bicara si ngisap pe, ia pe latih kang. Jadi bas masker ah ndai ban isap pe lo ka adat gebukna pe, bagem kira-kira umpamana. Amin pe situhuna, bas kita make masker e melala kang hal si positif. Melala kang manfaatna umpamana deh kam. Ia. Adi lit kandu kalak reh ku rumahta tah ku darat kita, la pe kita gosok gigi deh kam, lo anggeh kal bauna. Misal bage, lo anggeh kal bauna la pe gosok gigi. Umpamana ge. E maka bicara la toton dung kita man, lit leket bas ipente lacina, gule ntah kai je leket. Pe lo ka idah bas ipente. E maka gundari tusuk gigi kurang kang perlakona, misalna bage. E maka, ya, bicara lit pe perompongna ipenta, tekam lit Mamreta si pangsa la pala kotaken, adi poto kencang bage busur bana tanna, misalna bage. Bicara ompong pe penta la idah kalak. Bahkan deh kam kehayamen pe kita, la teh kalak, la idah kalak. Erkiteken tutup babahta ndai, teh kam, lit ka nge positifna. Bage me deh kam, sada bagin kami ndai ditangtang nai kal kapil siakap, kapes siakap. E maka dingen ndai ceda ateta, kita merasa terganggu, kita merasa tidak nyaman, kurang siakap rehna. Saja bagi senaken i bas ogenta enda, maka kepeken kerina lit gunana, lit manfaatna. E me serangka mendidik ngajarken kita gelah terbiasa untuk melakukan sesuatu yang baik. Ngelakoken si mehuli, baik untuk dirinta, keluarganta, bage pe man kalak si deban. E maka sebagai Mamre tentuna, kita nge harus leben mereken usihen. Uga patuh ndalanken protokoler kesehatan 5M ndai. Gelahna seisi jabunta, morianta, anak-anakta pe banci ngikutisa. Erkiteken kai? Alu bage kari teridah. Uga kita mendukung pemerintahta i bas upaya-upaya si ilakokenna memutusken mata rante penyebaran virus corona e. Jadi, tentuna kap kami, pandemi COVID-19 enda pe menimbulkan kiniseran i bas geluhta, baik secara sosial, ekonomi, budaya, bage pe bas keagamanta, misalna. Budayanta, kita semal kal pulung-pulung, erkerja. Bas keagamanta pe kita semal kal pulung, erkebaktin minggu i gereja. Jadi, ngelakoken pulung i rumah temanta sada perpulungen. Subuk ngelakoken perpulungen jabu-jabu, PA, dahin-dahin diakonia, rapat sidang ras si debanna kerina. Tapi pandemi enda mahansa, enda kerina harus ibatasi. Bage pe situhuna perpulungen si ngaloken surat Heber enda, ia pe sangana kal ngenanami kiniseran. Amin gia labo erkiteken litna pandemi, litna penyebaran virus. Tapi kalak enda ngenanami kiniseran erkiteken kalak si la rate ngena nandangi litna perpulungen kalak Kristen. Kalak si rate segat nandangi perpulungen kalak Kristen. Kalak si rusaha engkernepken, meneken perpulungen e sangana kal rusaha dengan sekuat tenaga guna meneken perpulungen e, alu ngayak-ngayaksa, nangkapisa, mekpekisa, nggudamisa, bahkan lit si mate pe. Erta-erta kalak Kristen e pe irampasi. Tapi bagem arah surat e sehken man perpulungen. Kiniseran si jadi e nen bas sisi positif. E sebagai sarana, sebagai alat mendidik kita gelah lit pengalamenta nggeluh, lit pengalamenta menghadapi masalah, gelah alu bage pe kita semakin dewasa, itempa reh bijakna, ya reh pentarna, muat solusi-solusi i bas ngalaken persoalan-persoalan kegeluhen. Bage pe tentuna pandemi COVID-19 enda ngajari kita semakin kreatif, semakin berinovasi tengah-tengah kegeluhenta, maka banci tetap eksis kita. Amin gia la sieteh ndigan ngadina enda. Tuhan nampati, Tuhan masu-masu kita tetap ndalanken si ngena atena. Mari ras kita ertoto. Bujur sehken kami bandu Bapa, katandu si enggo seh man kami bas paksa enda, tersuan katandu bas geluh kami, rurat turah, janah erbuah e i bas kami ngelakokenca. Alu bage kami nggeluh bas pengajaren si benar, janah pengajaren si benar pe ituriken kami man anak-anak i tengah-tengah jabu, kami pe jadi usihen guna ndalankenca. Reh kami ertoto bandu bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Senina, senina Mamre si kelengi Tuhan, meriah ukurta erkiteken Tuhan tetap masu-masu kita seh paksa enda. E maka bas keriahen ukurta kerna si kerina siendesken persembahenta, i bas kita nehken persembahen pengataken bujur enda rende kita Kitab Ende-endenta 303 siendeken ayat si peteluken. O Yesus, Kam saja kusembah, sabap Kam kap si mada kuasa, i bas Surga bage pe i doni. O Yesus, surak meriah aku, ku Endesken me persembahenku, pengataken bujur bas rumahndu. O Bapa, dengke pemindanku, lit kap sada sura-surangku. Atat min aku i bas rumahndu, sedekah geluhku. Mari ersada kita bas pertoton, ertoto kita. Bujur kal kataken kami man baNdu la erngadi-ngadi, Tuhan. Sebab bujur, mehuli, adil, bage pe melias kal Kam man kami kerina. Kam nge si mereken wari kegeluhen man kami, Kam nge si enggo masu-masu geluh ras jabu kami. Kam nge si mereken kesempaten rikut ukur suruh man kami paksa enda. Mahanca banci kami ngelakoken PA Mamre. Ngidatken si kerina, Bapa. Pengataken bujur e la saja sehken kami alu belas-belas, tapi cidahken kami pe arah persembahen si enggo endesken kami. Pasu-pasu persembahen kami, gelah banci metunggung i adep-adepenNdu, pemakenna pe banci pakeken alu payo. BanDu kami erpengendes, Bapa, kerna geluh kami rikut seisi jabu kami. Pasu-pasu kal kami kerina, gelah mejuah-juah. Dame meriah akap kami, sebab tetap ipengasupNdu kami ngidah si mehuli bas kerina si jadi e, ngidah rancangen Tuhan si maba dame sejahtera bas geluh kami, bage pe masa depan kami. Pasu-pasuNdu pe persadan kami Mamre i tengah-tengah GBKP Runggun Simpang Selayang enda. Maka banci Mamre tengah-tengah runggun enda kerina ndukung program-program i tengah-tengah Mamre runggun. Bage pe pasu-pasuNdu persadan kami selaku Mamre i bas masing-masing sektor, sektor 1 seh sektor 19. Maka kami pe banci ncidahken persadan e arah keaktipen kami i bas kami mbuat bagin bas kegiatan-kegiatan Mamre sektor, khususna PA Mamre. E maka tetap pasu-pasuNdu pe serayanNdu sebagai seksi Mamre tengah-tengah runggun enda, senina kami pengurus Mamre runggun, rikut senina kami pengurus Mamre bas masing-masing sektor. Tek kal kami, jujurindu geluhna jabuna, gelah banci jadi pendorong, bage pe jadi usihen man kami, uga nggeluh bas pengajaren si benar, ndalanken ajaren si benar, bage pe banci kerinana anak-anakNdu enda tetap jadi alat Tuhan, naksiken kuasa keleng ateNdu. Alu bage Bapa kerina program-program Mamre, subuk runggun, bage pe bas masing-masing sektor, tetap erdalan alu mehuli. Iendesken kami man baNdu senina kami Mamre, si paksa genduari i bas keadaan sakit, si bas pemulihen kesehatenna, jayam jujuri geluhna, pasu-pasu pemulihen kesehatenna. Bage pe pasu-pasuNdu, adi lit Moria i tengah-tengah jabu Mamre kami, tah anak kekelengen i tengah-tengah jabu si paksa genduari pe, sangana sakit bas pemulihen kesehatenna. Jujuri terus, maka wari ku wari tambah tetap kesehatenna. Kam kuhi keriahen ukur i tengah-tengah jabu senina kami Mamre, si tetap nimai ngarapken pemereNdu tuah anak, raduken kami kerina senina-seninana. La lit si metahan i bas Kam, Bapa. Senina-senina kami Mamre pe si enggo menjadi orang tua tunggal. Erkiteken Moria tengah-tengah jabuna, kal ben mulih ku Kam, sampati pasu-pasu i tengah-tengah geluhna. Bage Bapa, sempurnakenndu pertoton kami si la serta enda, sabap reh kami bandu, i bas gelar Yesus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto, mari ras kita melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, selah min peratenndu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bage alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ola Kam bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Shalom man banta kerina.